Phuloni USUKA aro kejaponji atum lake meiphu Jirsong Tokbi, dun meiphu Rajiv Hanse lapen chunbang Longsodar Tokbi atum pensi japon linpo. Pini Phaikuni niphai 6 arni porphai 11 pen Phuloni constituency keparlo Phuloni Harmon Club asahem along USUKA Phuloni aro keseng padopon. Bokolia Regional Committee amaiphu Subhas Killing kacharipon amei along USUKA tiripi amaiphu Bibison Teron, kongchunbang Jintu Hazarika pen danglok penang an USUKA asong aphan aning kachethe abangphu bangphi atum ta mei along chetongdun rinti. Mei along Phuloni USUKA aro kejaponji atum lake meiphu Jirsong Tokbi, dun meiphu Rajiv Hanse lapen chunbang Longsodar Tokbi atum pensi japon linpo. Mei along USUKA meiphu Bibison Teron pen Phuloni USUKA aro atum aphan arpu ateng pen keklem kedam ponnangji aron atang than pareponsi, koson pensi rat akesung mate kacharli anat kapaprang ponji aphan karjap dunnangji mate kachesong pinangji aphuthak than parepon. Lapen non malom a school tin along lang tarli ponnangji athe atok ano a school along thanbang atum kethan pangkre ason dokok titi. Lasi lahai kelang charidunji aphan ta thanpon. Bibison ahin pen pherangke angno kapachinipon ateng ke USUKA asong lake isi khei chipupepin, dhorom chipupepin pen kacharli atum aphan karjap pidun asong. Lapen laso asong lake rat chari anatthu kacherapdun asong kali puta than pachinipon. 23rd June 2011 aningkan Bokolia rongsopi along United Students Union of Karbi Anglong mate USUKA asong amahang pathekdet pen vangbom vangbomsi pining an abangke ningkan 10 sose nangplenglo. Si la ningkan 10 sose angbong sitame prekjam adim along nelitum havar amei mate regional committee kesengpon padoponlo. Si pini lethot tame Phuloni ahavar kepachariponji aphan USUKA Phuloni Regional Committee amahang pathekponsi mate asengponsi nelitum sitame pini labangso amaiphu pen chenglok chunbang apur sitame kepekpon dolo. Si ningthelo je labangso Phuloni ahavar sonsuri akesung kepoi kejaponji aphan jitu pini jitu kepekpon jitu labangso meiphu chunbang pen chenglok alangtumsi labangso apharman kachesong arjap thip pen chesongponpo si ningthelo. Lapen pini amei along nelitum abangke jasemet pet abangke Karbi Anglong ba West Karbi Anglong arlo sonsuri kesung keboi do jasemet pet abangke toklang chuki chukam amo. Laba lahai aphuthak penang akesung do. Si lahai akesung aphuthak tame kevangjilang arni arjap thip pen kachesongponji aphansi pini amei along cheparai pon do. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.